poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej, wystąp. Sierpnia, 3 października 1944 roku. Powstanie warszawskie. Czym jest dla świata? Wyrzutem sumienia. Jeden z najbardziej lojalnych w koalicji antyhitlerowskiej narodów. Polska. Od brutalnego, nieludzkiego ataku, na którą rozpoczęła się hekatomba II wojny światowej, stanął do heroicznej, jak pokazała ówczesna historyczna rzeczywistość, tragicznej walki, bo w wymiarze militarnym była to sromotna klęska i krwawe żniwo zebrane przez brutalnie mszczącego się na polskim, odważnym, honorowym i bitnym narodzie okupanta. Czym jest dla nas Polaków? Pamięcią bohaterstwa, pamięcią niezgody na dyktat niesprawiedliwości, na jarzmo niewoli, na brutalną ingerencję w pragnienie pokojowego współistnienia narodów. Jaką naukę wynosimy dziś z tej bolesnej, choć pięknej i chwalebnej bohaterskiej historii? Mamy jeszcze szczęście żyć w czasach, w których żyją bezpośredni świadkowie tamtych wydarzeń, gdy żyją wciąż jeszcze uczestnicy Powstania Warszawskiego, choć coraz mniej ich wśród nas. Mądrością ogółu jest pokorne wsłuchanie się w ich przesłanie. Wszyscy walczyli o Polskę wolną, o Polskę niepodległą, o Polskę równą, o Polskę szanującą prawo swoich obywateli do życia w sposób nieprzymuszony, do życia w poszanowaniu przez państwo ich różnorodności, ich odmienności. Jak bolesnym doświadczeniem jest dzisiaj, gdy słyszy się, że z tytułu różnych inspiracji są ci, którzy chcieliby Polaków dzielić. Nie wolno. Nie wolno. To brak zrozumienia wobec faktu, że Polska jest jedna, że nie tylko sobie nawzajem i naszym dzieciom, dla których budujemy pomyślność i powodzenie naszego państwa i społeczeństwa, jesteśmy to winni, ale winni jesteśmy to także historycznej pamięci tych, którzy na ołtarzu dobra ojczyzny złożyli ofiarę daleko bardziej cenną i kosztowną, niż Polska wymaga tego od nas dzisiaj. Spójrzmy z pokorą na postawę i wciąż serdeczne, choć znamionowane twarzami, które przeżyły już szmat życia, uśmiechy uczestników Powstania Warszawskiego. Mam przed sobą panią Elę Haberską, którą mama jako dziecko wywiozła z Warszawy, by uniknąć tragicznego losu, którego można było się spodziewać. Na uroczystościach w Warszawie, ramię w ramię z prezydentem Warszawy, stała Wanda Traczyk, bohater Powstania Styczniowego, która swoim dzisiejszym przesłaniem przypomina o powinnościach, o naszych patriotycznych powinnościach, ale tych odnoszących się do prawdziwego patriotyzmu, a nie patriotyzmu fasadowego, do prawdziwej miłości do Polski i do Polaków, bez względu na to, jakie postawy na co dzień prezentują. Dokładnie tak samo było w czasach II Rzeczypospolitej, w czasach II wojny światowej. Byliśmy różni, ale mieliśmy jedną Polskę i wszyscy nasi ojcowie i dziadowie tak samo o nią walczyli. Spotykamy się w godzinie W, w godzinie symbolicznej ciszy. Ale ta cisza krzyczy. Krzyczy o pamięć, o szacunek, o honor, o
walkę o Polskę w czasach pokoju. Ta walka nie wymaga wskazywania wrogów. Ta walka wymaga od nas szukania przyjaciół, szacunku do siebie nawzajem. Marzeniem tych, którym dzisiaj oddajemy cześć, było to, by dożyć czasów takich, w jakich przyszło nam dzisiaj żyć. Czasów, w których Polska jest bezpieczna jak nigdy w historii. Jest członkiem najpotężniejszych, jakie znają dzieje naszego globu, sojuszy polityczno-ekonomicznego, jakim jest Unia Europejska, i militarnego, jakim jest NATO. Mądrością dzisiejszych elit, mądrością osób odpowiedzialnych za rozwój naszego państwa i naszego społeczeństwa jest przy pamięci, przy zachowaniu pamięci o bolesnych doświadczeniach historii, szacunek wobec tego dorobku i nie igranie na emocjach, które przynajmniej w sferze intencjonalnej zmierzają do celów, o jakie na pewno nie walczyli powstańcy warszawscy. To budujące, że mimo rozwijającej się wciąż epidemii koronawirusa, tylu nas zgromadziło się, żeby oddać cześć i honor warszawskim powstańcom, wśród których byli też mieszkańcy wywodzący się z Białej Podlaskiej. Dziękuję jeszcze raz wszystkim Państwu za przybycie. Pozwólcie, że w naszym wspólnym imieniu w sposób szczególny podziękuję młodzieży, harcerzom, członkom bialskich grup teatralnych, właśnie takie niewinne i niezasługujące na tragiczny los lica miało wielu powstańców warszawskich, zbyt młodych wobec wyzwania, które przyszło im podjąć. Warszawa. Była ciemna, gdzie dymy bure, poczerniałe twarze pokoleń, niedotknięte miłości chmury, przeorane cierpienia role, miasto groźne, jak obryw trumny, czasem głuchym, jak burz maczugą, zawalone w przepaść i dumne, jak lew czarny, co kona długo, wparło łapy ludzkich rojowisk, w głuchych ulic rowy wygasłe. Warcząc czeka i węszy groby. W nocach krwawych i gromach jasnych. Jeszcze przez nie najeźdźców lawa. Jako dym się duszny powlecze. Zetnie głowy, posieje trawy. Na miłości, krzywdzie człowieczej. Jeszcze z wieku w wiek tak się spieni. Krew z ciemnością, a ciemność z brukiem, że odrośnie jak grom od ziemi i rozewrze niebiosa z hukiem. Bryła ciemna, miasto pożera, jak lew stary, co kona długo, posąg rozwiany, w dymy czarne, roztrzaskany czasów maczugą i znów ująć dłuto i rydel, ciąć w przestrzeni i w ziemi szukać, wznosić wieki i pnącze żywe, na pilastrach, formach i łukach, i w sztandary dąć i bić w kamień, aż się lew spod dłoni wykuje, aż wykrzesze znużone ramię, taki głaz, co jak serce czuje. Chłopcy silni jak stal, oczy patrzą się w dal. Nic nie znaczy nam wojny pożoga. Hej, sokoli, nasz wzrogu marszu sprężysty krok i pogarda dla śmierci i wroga. Gotuj broń naprzód marsz ku zwycięstwu. W górę skroń orzeł nasz. Patrzą się w dal, hej, do walki nie zbraknie nam.
Kamil Baczyński. Groteska. Grom się nagle stoczył. Dym za nim frunął, złamany trzasnął jak patyk. Drgnął nieboskłon jak przerażone oczy, zanim się rozpadł w szklane, niebieskie kwiaty. On był już martwy. Nagle wyjęty spod strachu, uśmiechnięty sztywno i głuchy. W głębi nieruchomych źremic miał rozstawioną partię szachów, obmacywaną przez zdziwione muchy. Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tchu. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy. Słyszę wspólne bicie naszych serc. I chociaż walczysz.